Halo guys, sekarang aku lagi sama salah satu siswa pelatihan Sriwijaya Pro Academy. Halo kak, namanya siapa? Muhammad Dafa Ramadan, biasa dipanggil Dafa. Asalnya dari mana kak? Dari Solo, Sumatera Barat. Tahu Sriwijaya Pro dari mana? Dari omongan orang-orang, Kenapa memilih ikut pelatihan di Sriwijaya Pro? karena Sriwijaya udah banyak menghasilkan alumni-alumni yang bisa langsung terjun ke lapangan. Perasaannya selama mengikuti pelatihan apa kak? Happy, Pesan untuk Sriwijaya Pro dong kak. tetap menghasilkan para operator-operator muda yang siap terjun ke lapangan. Safety, Yes. safety, Yes. safety, Yes. accident. No way, Sriwijaya Pro. pasti bro. Instruktur berpengalaman siap mendampingi dengan lisensi dari Sriwijaya Pro. Karir